Ah! Yeah! Deh, yo kareh iduik ah. Deh, sona tambah pitih den dah. Mau pialah tu barisi siko dah. Utang sabalik pinggang lo. Pinggang sarawa lah lapang dek utang tu. Nah, ka den cari pitih ka. Pitih agak 50, agak 100 se dapek kini ko lah gadang ati den. Dapek apo nombok ST. Ha. Ko pitih ko mah. Bisa dijadian pitih ayam ko. Jua se ayam ko cilung. Ondeh, ayam badagok tu. Ayam, kalau nan cek ayam ah. Lari lo ya. Mari lang lu ah. Ndak paralu yang cek. Duduak siko lu, Yam, ah. Ndak paralu jan saketek, ah. Ayam se badagok balantang, ah. Galamai gajebo. Gaca lo tu. Ko sanang ibo deh manjua, tapi baa lai. Ndak pitih dah. Jua siang lai deh. Cari urang lu lah, kalau katuju lu nyo ambiak ah. Bacakak ang santiang. Susuah ang ko padih lo bantuak yo. Tajam lo pado muncuang paja tu lai. Samo ambiak ang kayu ang. Gigik tangan den mah. Malawan lo yo. Buang lai tu. Kama dah? Kadai lu rokok ah. Wah, kadai ko ado paralu dah sek lu ah. Alo. Ado paralu dah. Duduak siko cek lu dah. Mano ko? Dari lu rokok eh. Bawa-bawa ayam baa ko? Ka diuangkan dah. Ah, patang mah karajo tu lah mah. Yo, patang ko dah. Kini nak karajo lah dah. Karajo banyak, kan gaji tak ado. Yo, apo itu? Tu ko buat uang kan dah. Bara? Nyo bara bajua tu? Ko agak tinggi hargo saketek, agak tinggi. Ayam rancak. Ayam dari Thailand bana lah. Bapaspor lo ayam mah. Oi. Yo. Awak urus, paspor lo? Awak urus paspor tanggo. Awak se ndak ado paspor lah. Kan tu lah, nyo padih apo ko? Pambuluan kan rancak, pambuluan ko agak kalek saketek ko dah. Sisik-sisik kabek. Oi, pancotok mah. Pancotoknyo nafsu agak tinggi saketek ko dah. Pambuluan kalek ko, sisik-sisik kabek. Nyo bara tu? Nyo bara tu? Ah, mato elang pakai. Ayam ka elang lo tibo. Iyo dah, ko mato elang ciek lah. Padih ko saketek ko. Yo. Nyo bara tu? Bara talok dah. Biaso kalau manjua-jua ayam giko, 50 dulu lah. 50 mah lo ka talok ka dah. 50 iku se ko nyo. Ndak serius mah, 50 mah. 50 naiak lah. Ayam rancak dah. Ha, caliak lah dulu ayam rancak. 150 lah dah. 150 mah lo ka talok urang rami. Lah, iyo ayam rancak, dak ka baduto ke ado. Serius mah, cubo lah, 150. 80 ko ragu ko mah. Ko lah ayam duk di randang duk urang ko. 80 tu ayam kamumu tu dah. Ko mah ayam rancak ko. Ha, kaki dek raso ko padih dongkak ko mah dah. Posting Facebook lu, Bang. Yo, ah, cubo lah lu kok iyo lo. Nyo ado patang mah kawan den dari apo lah, ka maambiak aja. Bara barasiah dek awak kiro-kiro kalau posting Facebook tu? 70 yo. 70. Dek den 10. Ah, iyo indak ko, paralu pitih mah. 70 dulu dah. Adilah kok iyo lo. 70 yo, barasiah se kadang 70 ko. Cik lo. Tu lo. Pakai foto lo ko dah? Yo, lurih-lurih lah. Tu iduang paketek lah, nampak dek urang ko lain lo. Ah, kaki tu. Kaki betul lah dah. Tu iyo ah. Alah. Kaki rancak ko mah. Kaki dek raso ko kareh rongkak. Kalau ado posting mah, Yuang. Ah, ado dah. Ha. Ah, iyolah. Lah ado dah ko, kaban ko. Ado tunggu kaba ya. Bali rokok dah lo. Ado ipe lai. Sanang se lah. Kok lah main tu lai. Oh. Tu buruang lah tu ha. Ayam tu nan doh dia ni ha. Dia ni long. Weh, padih ayam memang. Malu si ko. Cek-cek dia long. Rancak ayam mah. Cubo den cek dulu. Bara maha dah. Tak merpel. Mua baleh lai. Alah, caliak ah. Telepon Uda ko lo. Ah, telepon. Lo. Lo, Da. Di ma lo basi, Da? Sia ko? Kok mah yang apo, deh? Yang mananyo ayam dah, deh. Oh, Da. Kok nampak lo gagah ayam Da, Wak? Iyo, Da. Ah, Depok lah apo, Da? Parak puro se, Da, cedek, Wak. Ai, pedih tau. Habis di, Da. Jalan lah. Da, jalan parak puro lai, Da. Ah, di, Da. Kau jalan, Da. Ah, di, Da. Da. Yuang. Yuang. Oi. Ado urang ambiak ah. Sia? Tahu lah. Tu ado urang ambiak, Yuang ah. Oi, bacor pun dah mo. Yo, apalah? Yo. Lisa gini yang. Ado lah Lisa ni. Parak puro kang nyo ah. Ah, dia lah kok yo lah. Ah. Soal lain. Kalian nak, kalian serius? Serius. Sampai lah. Tapi 80 telok dah nya. Ah, benar. Oh, dah, dah, dah. Ah. Angkek ayam tu ah. Yo, Mang, tu. Ang tunggu siko, ang ketek lo yo. Nak urusan ang, bro. Pailah den ciek ah. Ang ka dijua ayam ndak? Yo, baoklah den ciek, buliah. Tunggu siko, tak jaleh dah, bro. Yeh. Mudah-mudahan laku lah ayam den ko. Iyo, sana keh, tu lo rasaki ko yo. Doh pao, doh kaki, doh usaho, doh rasaki. Gadoh se jalan ai kiro. Jangan lai ko cek tu. Serius ngah parak ko cedek ke. Kuat dan takuik ko mah. Ko bajak di mah. Dia nak penipuan tu kah? Ah, cubo tipuan urang. Tipuan aja. Ndak itu tah nan buek ayam tu tah. Dah, sorry dah. Iyo dah. Dah, dah. Punyo dah. Cek dulu dah. Kok lai padih super badan dah. Padih ayam dah. Bagi ndak lah. Kok aja ni segera. Magon. Magon. Kok isi kira mah. Si kabek mah. Di ayam tu je kajuik ah, bara ayam tu mah. Bagus tak kiko kiko dah. Kiki hijau tu mah. Ah, bangkak lu jual. Dah lai pedih. Pedih, pedih mah. Ambiak, ambiak, dah. Ini mah. Oh, dah lai nang dah, kok bawa ka galanggang dah. Yo ayam den trai rumah tu. Mati ayam mah, mah serius den mah. Ndak mati ayam tu. Ndak ko ayam sehat mah, ndak ado damam ko. Flu kan lai? Ndak ado lah doh. Nah, itu dah. Bara maha dah? 550. Maha ayam ka iko. 550, ba, ndot. Oh, 550, salah. Gagah, bok penerai mari. Ko lah malere, ha? Apo salah? Gah. Ko ranggah, nan ko nan ranggah salai tu, mato, mato elang, pambuluan sirah, sik-sik kabek. Ha. Iyo, nan malerai-lerai ko baa ko? Untuak main itu mah. Tu puncak ko mah. Caliak se lah. Ndak apo se, suang lah, ya. Ndak lamak lah, suang lah parak ko, ya, sabuik dah. Bara. Bara, pas se lah, pas se lah. Ndak banyak tanyo, pas se. Bara pas se ko. Bara ya, ayam yo rancak ya mah. 200 lah, 200 ambiak lah. 200 alun lai, alun lai dah. Ndak mau lapeh 200 tu. Lamo bana, ringgit banyak ah. Iyo. Ah, matuih se lah, matuih. Ndak, ayam ko pasti mah. Ba. Cik ko ah. Ba, bara ambiak. Bara. Matuih mah. Kurang. Pek satangah, pek satangah. Ah, ndak bisa lah. Ko ayam dari Yemen mah. Gigi kah? Main deh, gang. Suang bok urang gang suak anak. Kok madu mah. Caliak ukuran lo ayam tu. Nyo sampai teh ka dah. Cukuik kah? Tong lo dah. Yo dah. Serius ko dah. Lain mah. Bisa bawa ka ganggang mah. Karek yang dulu nak. Jan. Balik. Nyo main samurai main ah. Mangko dek awak jua tu nyo duo samurai lah. Lain ndak, Ot? Daftar kan? Tes lah lu. Kuciang-kuciang nyo lawan emang. Kuciang lah ni. Nyo lah jauah ni lawan ah. Yo dah. Sirah. Sirah. Takaja sikit paruik lah. Cik, cik kah? Cik, cik yang mah. Alah. Alah, senyap dah. Sirah. Tu. Indak tabali maha, Ringga. Turin yo. Iku se labiah. Oh, ndeh, tancirik se bakada. Ndeh, bakada tancirik mah. Ndeh, pati. Iyo lah, talok lah gitu. Tabali maha kiko mah. Tu lah kah? Dia bawa pulang cubo lah, tak, ya menang, ini lah menang, tu lah. Yuang. Ha. Dia mau ambiak ya. Ha, bara nyo ambiak dia? 80 kan lah, naiak satu nak muh lah. 80 lah pek deh. Pandai molah dah tu yo. Itulah mati-mati angin dan lah. Nah, tu lah. Ha. Lah, 70 kadanyo. Itu dia tu, berita nak ni mah. Nah, ya nak. Setengah ya. Kalau ndak bota sadan kau. Ah, lu itu ke dia. Tadu aden tu malu se mah. Kau ni nak ayam randang dah aja. Itu bah, le kecek ayam rancak ah. Yang kecek tu ah. Mau ambiak lah, lai. Nah, yalah. Senyak dah. Pulang sak cirik lu ah. Cik paruik ah. Pulang, lai. 70 nyo. Peknyo ha. Tanyo kuda culo. Dah! Niak lu! Niak lu! Dah! Pandai lo nak ketek marik kah? Sia ko? Ah. Udah ambiak ayam jo sapo tadi? Paja deh. Ya. Yo. Nah, tu. Baju merah, paja baju merah. Yo, paja nan nak ketiak, apo deh, baju singan ko nyo, ha. Batatian ketiak mah. Yo. Badang. Bara ambiak ayam ko? Motor. Bara? Motor. Partamo limo satangah nyo jual ni. Yo. Limo satangah? Tinggi ti motor ya. Yo. Ayam-ayam den ko mah, den mintak juan kinyo 80 nyo, cek eh. Iyo lah. 80, nyo gin kadang 70 nyo, mintak lah 10 lah. Kanai ota, kanai ota. Samo-samo kanai ota awak tu mah, Bang. Kanai ota awak. Iyo. Iyo, kanai ota nyo. Ai. Mati se lah, talok den di kiko, bro.